Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík Októbor 2024, aijjar hóbor óilde, ze niki ARSA dá Mog bagi dormiyani mare Mongdu dá Butidongot mukabela óiye dé híinor babote Mog bagiye elan goijjé dé híinor dá. Bangladecór kemor mare Rohingya ókkolor uore hámla gorédde híin rukiyóre ettefak óibolla NGO ókkolor torfóttun dorhás ar Mog bagiye ziyólor kedi hísafe Rohingya ókkolore rakédde híinor mare zulum gorédde híinor dá. Indonesiat Rohingya ókkol zaiyóre óijje dé hítarare Indonesiar hókumote no gosédde híinor babote yó hoiyum buli acá. Zibá niki Mog bagi asé, ibá hás goríyóre hóbor beggúnor agottú goto hailla zibá niki Mastor Cáh Alom buli hoiyóre asé, ibá Butidongor lorair mare cóhid ói giyé buli hoiyóre añárar torfóttun hoilam, kintu híin ARSAr torfóttun hoiyé dé hísafe kiyólla hoó gil dé, kintu híba Butidongor lorair mare endilla mukabelar mare ikká uikká dorbodor óiyóre, zohóm óiyóre, oinno mikká fori accíl, 3 din foijjonto honó hóbor no fonor zoriya híba cóhid ói giyé buli hoi elan gorónor baade goto hailla binna híba endilla zohóm loiyóre híbare ziyata fa giyé, ar híba ehón sóhi salamot asé buli hoiyóre endilla honor zoriya híba cóhid no, híba ehón ziyata ar Rohingyar hókolla ham goríbolla buliyóre toiyar asé hoódde yiánore zana giyé. E házin Mog bagi ókkol asé, ítara 22 tarík Októbor 2024 or din ekkán elannama niyalaiyé Mongdu eng ba din niki thon ókkol asé, inor mare tarattú lorai ókkol solodde. Oinno thonor gín no hoi, din niki Mongdu Butidong asé, inor mare Mog bagi dá, zin niki military council baade ARSA, ARA, RSO, in loiyóre mukabela ókkol óiye dé inor babote hoiyé. Ar zin niki military councilor Nakakanga Mongdu mare baki asé dé gáñthi ziyán niki asé, yiánore kobza gorí no faileyó Mog bagiye héndilla zai no faredde, no toñredde murar bútore kessú zaga ókkolor mare ARSA, RSO, ARA zin niki asé, ítara átiyar dóriyóre héndilla gáñthi ókkol banai mozbutir sáte zaga loiyóre luwai táikke, en hoiyóre Mog bagiye hoór. Aró hoódde, zin niki zaga híinor mare ARSA, RSO, ARA zin niki asé, ítara murar bútore zaga loiyóre átiyar loi bol daháiyóre pablik ókkol zin niki asé, ítarare aiyóre dóri kidnap gorí lizar goi, sai sitiyóre mari féler ar ítarare kidnap gorér, thiañ usól gorér, en hoiyóre yó leikké. Kintu honíkkottú kidnap gorí thiañ loi dé endilla yó hóbor nái. Ar honíkkoré ARSA ye farar mare ai maijjé dé endilla yó hóbor nái, tarattú banawati hóbor iín demakor mare hottú aiyé yián hoi no fare buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Yiánolla buliyóre añárar torfóttun endilla mili zuliyóre átiyar dóijje dé fathi iínore sáf goríbolla ARSA, RSO, ARA asé dé iínore. Héndilla tarare tuwai tuwaiyóre Mog bagiye cíkar gorér buli hoiyóre yó leikké. Yáni tara bicí goddar, en hoi leikké dé dahá za. Eha tarar leká foittí dá matá hóraf ói zagói. Ar din niki endilla hotornak pablik olla ekkán muckilati hálot loi samna gorá foredde endilla pablik asé dé híinor dá aró. Bangladecót dá Bormar bordarot mariyó pablik ókkol táke de hítarallá buliyóre ekkán sinta báfonar ham boni giyé goi. Ar yián ekkán Mog bagilla noiya muckilati ar mukabelar rasta Arkanore cánti pablikor hefazot rakíbolla ekkán muckilati halot Mog bagilla samna óiye buli hoiyóre yó hoór. Baade zin Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdo Butidongor de niki town ókkol asé, inor murar bútore ARSA RSO de niki asé, ítara zaga banaiyóre táikke de endilla zaga ókkolor mare dá. Ar military council ottún zentará niki training ókkol loiyé, ítara military hótom ónor baade tarár fúañti zaiyóre mili Mog bagir loiyóre mukabela goríbolla toiyari gorér. Ar héndilla taráre military training dedde héndilla zaga ókkolor mariyó hamla goijjé, ar ARSA loi miliyóre tará yó añáráre hamla goríbolla kucíc gorér, eén hoiyóre yó Mog bagiye lekí. Ar Butidong townor ziyán niki Ruáingar fara Koyucong buli hoiyóre asé, yiánor fosín dhákottún 6 kilomitar tún ar ekkána goríyóre bec murar bútore endilla Oktoboror 19 tarikot dinor 12 baze 10 minitor mare ARSA loiyóre, añára Mog bagi loiyóre mukabela óiye buli hoi tarár elannamar mare lekí. Baade ze niki zaga asé híinor mare endilla Mog bagi loi ARSA loiyóre endilla fañs bar foijjonto mukabela óiye, sairgán foijjonto zagar mare Mog bagi loi ARSA loiyóre mukabela óiye de héçe. De niki military torfottún átiyar diyóre larái goríbolla entezam goríyóre training diyóre raikké de ítara murar mare zaga loi de endilla training center ó añárar torfottún faiyé ar tarár kessú lac ókkol ó kobza gorí faijjé buli hoi Mog bagiye hoódde dahá za. Aró fúañti fúañti 22 tarik Októbor 2024 or din, dinor duijja 12 baze 10 minitor mare, ziyán niki Mongdo townor Jintong Sakheng asé de yiánor fuddákottún 3.5 kilomitar foijjonto murar bútore ze niki ARSAr membar ókkol dár goijjé héçe tará loiyóre añára kessú mukabela óiye eén hoiyóre yó lekí. Kintu Butidongor mare oinno zaga ókkolor mare ziínot Mog bagiye mair háiye, iínor babote tará zikir nógoré ar tarár lac ókkol bar gorí goríyóre legiyé de iínor babote yó Mog bagiye zikir nógoré. Ar de niki Mongdor uttore larái ókkol óiye ar sairgán foijjonto Mog bagir garí fúçai diyé de iínor babote yó Mog bagiye zikir nógoré. Bos tará e hátkana ziti faijjé de yáto endilla itaráre cíkos di faijjé de endilla zagagínor babote hoiyé, oinno zedún niki larái óiye iínor babote tarár torfottún hári nofaribó buliyóre héndilla honó dhilla elan goijjé de eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar fúañti fúañti ze niki military councilor mare training diyé de héndilla membar ókkol ó training dedde héçe añára mukabela goríbolla hítarare tuwai tuwai añára cíkar goríyum, héen hoiyóre Mog bagiye elan goijjé. Kintu ítara ARSA, RSO, ARA, ítara loiyóre mukabela óiye hoileyó, ítarar duni partir nam golai dileyó, ítara loi hoçé óiye de, onnot óiye de, inor babote no hoó, cúdu ARSA loi óiye de, inor babote óiye. Ehá, zettót mare Arkanor bútore military council loi ar Mog bagir loi ARSA loiyóre mukabela ódde héndilla fúnile mottor fúañti fúañti Bangladecór héça ki noiya de niki Bangladecór hókumotor zimmadar RSO baade ANDF asé de ítara mili Bangladecór bekosúr Ruáingga ókkolore mare ar fúañti fúañti ARSAr membar ókkolor family zin egana gucí zin asé ítarare yó hamla gore, yáni Hítara din niki Arkanor bútore larái gorér, hítarar femilir uore hámla goijjé endilla fúnile, uitará ocánti ói Arkanor bútore larái nogoré fán. E moksód loiyóre óit fare buli hoiyóre yó hoó, kiyólla hoilé tará oinno thaimor mazé hámla nogoré, begosúr Ruáingga kemor mazé nomare, kintu zettór mazé ARSA ye Arkanor mazé mukabela goré thaim híbar fúañti fúañti kemor mazé hámla goré buli hoiyóre yó, héndilla kessú Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar, ar ARSA supporter héndilla Twitter account mazé yó lekké de héndilla dahá giyé. Ar yíantu uggúa ódode Ruáinggar WhatsApp bazaror mazé endilla Abu Ammar Jununi só ar zedún niki ARSAr member ókkol asé, beggín lami giyé goi, bicí zuro suror sáte sáf hóbor, clear hóbor, enkoi enkoi guzori guzori hodún endilla propaganda ókkol félaiyóre Ruáingga ókkolor matá háibolla buliyóre kucíc gorédde héndilla kilip tinnán ó duñrer. E bái híba hoçiyar hon óibo, añí bout dhíllare fusá loi saiyí, kessú yó de íbar nam Merami yián hoó, ar kessú yó de íba yó honó dhílla Ruáingga koumor matá háiyóre Ruáingga koumore confuse gorédde, en hoiyóre yó, héndilla hóbor híinore biccác nogoríbolla buliyóre yó, hás gorí kessú ye hoódde yiánor yó dahá za. E há zettór mazé, ze niki Bangladecór kemor mazé din bodin begosúr pablik ókkol moredde híanolla buliyóre, zibá niki Organization Rohingya Community Association, RCA asé, ibár torfóttun ekkán statement bair goijjé de yíanor yó dahá giyé, ar hítarar torfóttun hoódde, ó adoijja Ruáinggar nojuwan ókkol, student ókkol, ar lekáfora goijjé de hár ekzon Ruáingga ókkol, aijja 22 tarík Októbor 2024, ze niki kemor bútore Ruáingga koumor uore zulum ottasari ókkol ór, iínottún Ruáingga koumor janor ar 1 miliyon foijjonto refugee-r muúmor aibó de zindigir uore hótora asé. Kessú criminal group ókkol, kessú gunda party ókkol, zulumkur ókkol asé de hítara, hás goríyóre kemor bútore cúde bana crime ókkol gorédde no, becá bicí bekosúr Ruáingga ókkolore dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal goríyóre hótom gorér buli hoiyóre leikké. Yíanolla añára nojuwan youth ókkol, student ókkol, lekáfora goijjá Ruáingga zedún asé, ítarattún endilla kotole am gorédde iínore ruká foribó. Añára uggúa ek muiththá Ruáingga koum hísabe, milla uggúa Ruáingga koum hísabe añárattún e zulum iín hótom gorónor mazé ekku fúañti tíya foribó. Aró añára Ruáingga youth, student ar lekáfora goijjá zedún niki Ruáingga koumor society mazé así, ítarar zimmadari de, e din niki criminal group ókkolor torfóttun kemor mazé zulum gorér, iínore social media platform or mazé highlight gorá foribó. Ar din niki Ruáingga koume kemor bútore zulum ottasari ókkol hár, bekosúr ókkolore kotole am gorédde, ar Ruáingga ókkolore din bodin zulum ottasari ókkol gorédde, iínore Bangladecór hókumotor dá duniyar muúntu highlight gorónnan zoruri. Añárar struggle Arkanor bútore ar azadilla larái gorónor mazé ar añárar koumor hefazot gorónor mazé. Yíanottún aró uldá, ze niki añára nizore nize kemor bútore nuksan foóñson, híanottú óilde nizore nize hótom gorón, borbad de felon. Añárar ham óilde añárar maa boinaindóre izzotore hefazot gorónor mazé añárar kodor asé de, náki añárar koumor uore zulum goríyore añárar honó faida nái. Ar nize koumore zulum goille ódode nizor uore goijjé fán endilla óibo de híanolla. Aiyó, añára beggúnore dhak didde, añárar moksod ki, añárar sóiyi ducmon hunnúa, ziín niki Arkanor bútore asé, iín añárar sóiyi ducmon, añára ekzonor ekzon ducmon no, añára ziín niki bútorga fozzát asé, iínore hótom gorí, ekku fúañti, añára Ruáingga koumor future olla buliyóre larái gorí, ar Rohingya koumor hefazot de Arkanor cántilla buliyóre beggíne mili zuliyóre ham gorí buli hoiyóre Rohingya Community Association, RCA torfóttun statement ekkán bair goijjé de ettún zanai di. Ar héndilla Mongdor uttore Mog bagi ókkole ze niki ziyól hána buli hoiyóre banaiyé, iín ammare januarore héndilla zulum goréde, héttun aró bec gorí jahannamot dóil goríyóre banai din bodin zulum ottasari ókkol gorér, ziyán niki Mongdor uttore ziyán Boli Bazaror ziyól hána buli hoiyóre gáñthi ókkolore banaiyé, iín ammare kessú nizore nize átiyar gosá diyóre dóra diyé de híin odda kessú Ruáingga ókkol ikká ukká lagaiyóre bazaiyóre dóri loigiyói de héçe bútore Ruáingga ókkol asé. Ar gáñthi híin ammare endilla 80 bosóijja Ruáingga ókkol odda asé, ar de niki dóri loigiyói goi héçe bútore endilla 20 zon foijjonto Ruáingga tákibo de itaráre din Mog bagi ókkol asé, hítara beca beci zulum gorér. 80 bosóijja Ruáingga ókkolore endilla dóriyóre bañdí rakón, ar híba añçiyó no fare, endilla baáre zaibolla za fore dói dói giliyó tin zon maincóttu dóriyóre endilla lizaiyóre endilla zorurot fura gora fore, endilla hálot ammare. Ar gáñthi híin ammare tarár ziyól hána ammare hánaiyó diliyó, endilla kela gas loiyóre honó dhilla bad de, yiánolla buliyóre raitta cúndor goríyóre gúm zaibaró rasta nái. Ar Mog bagittú zetún mone hoó, etún ammare raitta dhakiyóre ekká ukká sáiggore baade endilla óiya no óiya bazai hosúri diyóre mara dóra goré, ar laçí loiyóre beca beci mare, ar mare de híin ammare dabaiyó no goré, ar beca beci duk tokolif wala ham ókkol goré, ar endilla duk wala ham ókkol gorí no faile ítara hána fina no de, dabai ocúd no de, ar femili ókkol loi hotábattára hoitó no de, endilla beca beci zulum ottasari ókkol gorór hoódde yiánor yó zana giya. Ar Butidong ammare de niki 5 lombor yó ekko ammare basi asé de Ruáingga, de niki Mog odda Ruáingga miliyóre táke de endilla ekkán fara, híinottún zin Ruáingga ókkol asé, ítarare baáre zaibolla hoiyé, ítara baáre no zonor zoriya tarattú ehón háiti loitiyóre beca beci duk tokolif óibo de yiánolla, ar ham hozzoyó gorí no fare, oinno mikká azaiyó gorí no fare, ítarattún endilla Allar, Allaye bason bade tarattú ar honó rasta nái buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó zana zar. Ar endilla zulumottún, Arkanottún, ar Bangladecor kemottún Ruáingga ókkol endilla nizor zindigi zanor risk loiyóre óile honó mikká cánti faine saigói buli hoiyóre, mootor rasta buñçot loiyóre endilla Indonesia, Malaysiar uzu zaibolla Ruáingga ókkol kucíc gorédde, endilla Ruáingga híino endilla dec híin ammare oziliyó pablike no gosédde endilla dahá zar. Endilla Ruáingga 140 zon foijjonto lizadde ekkán bót Oktoboror 22 tarikká Indonesiar ziyán niki Aceh state asé, yíanor hañsam mare oijje goi de híanor mare, ze niki héçiyar pablik ókkol asé, ítara goijjó no dibo de híanolla buliyóre, zein hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara ozito no dibo buli hoiyóre hoiyé de yiánore zana giya. Ar héçe bútore maiyafuain, gurafuain, bura manúic endilla buñçot mare beca beci asé. Ar ítara 2 háfta foijjonto doriyar mare bacir, ar ítara Oktoboror 18 tarikká lotiyóre, ziyán niki doriyar mare ítara bacir buli hoiyóre pulic ókkole AP News or mare hoiyé de yiánore dahá giyé, zibá niki Associated Press buli hoó. Ar Ruáingga koumor zin niki sófor asé, híinor sóforor mare tin zon foijjonto mori giyé goi, ar 11 zon foijjonto ítarar morone base endilla biccác nái de yiánolla buliyóre ítarare Oktoboror 20 tarikká, zin niki Indonesiar hókumot asé, ítara hókumotor daktarhánar mare lizaiyóre dabai ocúd goijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziyán niki Aceh state doin dikká asé, híinor din pablik ókkol asé, ítara Ruáingga ókkolore no gosé, yiánolla decór bútore fósat óibar dhor loiyóre, ar pablik ókkole théngua gorédde yiánolla buliyóre, hókumotor zimmadar ókkole no gosér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Ruáingga híin Bangladecór kemottún endilla Malaysia zaibolla buliyóre Oktoboror 9 tarikká bair óiye baade tara kulahale 216 zon foijjonto accíl, héttu 50 zon foijjonto Indonesia decór ziyán niki Rayu state asé, yiánor dháke lami giyé goi, ar kessú hín héndilla. Den tará thiañ diyé ítararé sef zaga loiyóre, bec diyé ítararé sef zaga loiyóre raikké, ar din baki asé ítara héndilla doriyar mazé bácer, ar hítararé ehón UNHCR or torfóttun héndilla dabai ocúd gorér hoódde yiánoré zana giyé, ar ítararé hákkana hána fina yó der, ar din niki hítararé ligiyé de dalal ókkol asé, héndilla tin zonó dóijje hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla din niki Indonesiar hókumot asé, ítarar torfóttun aró duniyar muúntu hoódde hondilla hoilé, zin niki ASEAN dec ókkolólla buliyóre Rohingyar mamala ziyán niki asé, yián hál goríbolla hás goríyóre muckilati hálot foida ódde yiánolla buliyóre Rohingyar mamalaré muúmikká diyóre siyasi torika da din Indonesiar siyasot ódde hefazoti entezamor mocora doiya WNG zibá niki Budi Gunawan hoóde ibár torfóttun midiya ókkolóre hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar héndilla ASEAN decór ekkán membar hísabe zin niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara da Rohingya ókkolor dormiyanir mazé mazottún Indonesiar hókumotor zimmadar ókkol tíyaiyóre héndilla mamala yiánoré hál goríyum buli hoiyóre, zibá niki Antara News asé íbaré Oktoboror 22 tarikká hoiyé de yiánor yó leikké. Ar zin niki Rohingya ókkolor mamala asé, iínoré hól gorónor mazé héndilla geopoliticor hálot mutabek honókka da torki ói aibar asé, ar fozzat mamala zin niki taalukat forók goríyóre ham ókkol gorér, iínor yó cúndor gorí study gorí asól bujjari ki iínor yó tuaiyóre goríyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade zin niki ehón añárar torfóttun muckilati ókkol loiyóre samna gorí de iín beggílinoré hál gorí fariyum buli añára acá gorír. Ar Indonesiar hókumot zibá niki asé, íba Bormar ekkán dhákor dec hísabe hámica taalukat bála rakíbo, ar fúañti fúañti nizoró faida ófan héndilla kucíc gorí zaibo buli hoiyóre Indonesiar zibá niki Budi Gunawan hoóde íbar torfóttun Antara News or mazé hoiyé de yiánor yó zana giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.